nabondwa gwe nabondwa namena mumo nabondwa gwe nabondwa namena mumo nabondwa gwe nabondwa namena mumo nabondwa naniena mumo nabondwa naniena mumo nabondwa naniena mumo. Huyu mama yeye alikuwa alikwi kwenye shughuli, yani shughuli wanafanya wao, lakini yeye hawamwaliki, hawamwambii, wanamuona maskini. Sasa siku moja akiona hapana, mimi leo nitakwenda kwenye shughuli. Kanunua vivalo vyake, kachukua kila kitu, kanunua dimchele, kanunua visabuni, kanunua nini vichupi vya mwali, kanunua vigagulo, kaenda shughulini. Alipofika shughulini, mwali akaanza kutunza. Katunza, mwisho wa siku akamwambia mama mwali, nabondwa naniena mumo. Mama mwali mwenyewe katega ulimbo wake, ananasa ndege, anamanasa mindege. Sasa wakati ananasa ndege mwenye kanasa ninga, kanasa sholwe, kanasa kunzumbiru, kanasa mitego yake vinegesa, mwisho wa siku kalinasa kunguru. Ndo bondwa nabondwa naniena mumo. Na kunguru, mimi japokuwa kunguru lakini nimo kwenye ndege. Nabondwa naniena mumo, abondwa gwe ai nabondwa naniena mumo. Wasamo